Antuk marasa kasangsayang. Inggih. Lanturang titiang malih ngatur uningayang. Ri kanjekan sampun nangkil kaliangan Ida Sang Laksmana. Raris metu sangsaya kayun Ida Sang Rama Déwa. Sang Rama Déwa. Mawali geli. Tur maning ri sasampun kapikayun antuk Ida, unteng pisan wantah sangsaya kayun Idané, kapining rabin Idané nika kawinan raris digelis Ida mawali ka pasraman. Ngamaranin Déwi Sita. Unteng tetujon Ida sareng kalih gumanti mana digelis. Sida kacunduk sareng rabin Idané, Ida Déwi Sita. Kagiat Ida kala rauh. Aduh, Déwa Ratu Agung. Tan kacerita kirampah Idané sampun rauh ngrika ring pondok. Wih, dados tan panyabura rasa sangsaya tur maning kagiatan Idané. Ya. Déwi Sita sampun ical. Napi awanan kadi asapunika riantukan tan sida Ida nyingakin buat kawéntenan rabin Idané. Sayan sedih pikayunan. Sang Rama Déwa. Punika wiakti sané ngawasaniang rasa maweh-weh dukita pikayun Ida Sang Rama Wijaya. Uduh adi Déwi Sita. Duaning tan sida kacunduk sareng rabin Idané rika ring pasraman. Tan mari raris manulami angan Ida Sang Rama Déwa. Adi, adi ring dija Déwa magenah adi. Dija adi. genah mangkin. Duaning rasa-rasa gegesonan anaké buka beli apang sida kacunduk tekéning adi dini di pasraman. Sujatiné dija I Déwa jani adi. Beli kena pangindra jelo. Tur maning mara dadi anaké buka beli ngrasa ada né wicara buka jani. Sangkaning beli kena pangindra jala nyén to adi. Ya iki dang suba lampung. Manut kadiarsan Déwa né doké malu, tumangdana beli sida ngamolihang iya iki daman. Ané jani suba lampus nyén iya to adi. Muastu adi kena bencana. Uduh adi rabin beliné Déwa. Belog beliné ané ngaosanang wastu. Jani adi ané ngemasin. I Déwa kena bencana adi. Uduh adi enggalang adi malih petang. Déwa Ratu Agung, tan ja reredan kadiangan Ida Sang Rama Déwa manulami kadi rabin Idané. Adi, adi rabin beliné Déwa dija jani magenah. Énggal-énggal mawali Déwa adi.